Breakfast karne mangso cholai ase. Morning, morning. Cha ke khabole karne. To aji to moi tu khai lobo. Bhuk bishi lagi ase morning, morning. Pura tel bishi thaka wala to khai lobo. Oh, ya nai to. Hello, my family members. Good morning. Etu khan sob ke wish kuri di ase. Aro morning, morning bosti la view khan olop dikhai di ase de. My family members khan, good morning. Etia already 9 hoi jaise. To jokali laga dikhibole para nai, to moikhan thaka laga resident na, moikhan thaka laga ghor jaga khan apni khan ke olop show kuribo. To etia bi weather tu enika ase, weather bhal howa nai. To apni khan ke side te bi moikhan laga ghor khan, to aspas na, etu khan dikhai dibo apni khan ke. Update kura lage, half dikhai ase apni khan ke, etu moikhan thaka laga ghor. Aro ya, ghor bahar te gari khan sob parking kurina enika ase. So, besibhag utu side te aro niche te bi enika rakhina ase. To ghor khan bi enika ase. To sabi, pani girina berabo napare. Etu paise. To apni khan ke molong khan olop dikhai dibo. Chalo. To apni khan ke molong olop dikhai dibo. Bishi manu ahina ase etu molong ke sabole karne. To molong tu ena ase. Sabi etu ke Sakai Molong Asan ke ena likhi na ase. To enka osor te ahina dikhai dibo. To molong bahar te ena banai na ase manu. Eman bhal. Bible dhuri na to. To opor te likha hisab te first pastor yate kura laga 1966 ena likhi na ase. To yate bi picture enika banai na ase. To log drum. See. Pura arts ena banai na ase. To molong bitor te ena ase, to jui cholai ase, yate manu buhi ase. Bhal banai ase. To molong bahar khan ase. To gari khan parking kurina ase yate. To berabole ekdam mushkil hoi ase, moi ekdam thik pani gira pra. So, iman dur te berai na video lobo napare, etu karne osor te to ghor la compound khan loina dikhai ase. Sabi. Niche side te bi ase ena ghor khan. To To moikhan thaka la ghor bahar khan dikhai di ase apni khan ke. Eneka ase. Hello, good morning. To sobke good morning wish kuri di ase, aro moikhan morning uthi na cha khai ase. To jokali la morning la chui thakise to, aro next morning eneka kurina moikhan cha khai ase. To morning la vlog tu moi jokali laga aro aji laga sob milai na vlog eneka banai di ase. To ya, moi cha khai ase to apni khan olop thaka alag alag kam te busy ase, kunba bhat chat banai ase, aro kunba moikhan etia uthi na cha khai ase koa laga apni khan ke etu koi di ase. Aya. Camera tu block kuri ase. Tasty. To aji tu din olop bhal hobo nisina ase. Morning morning weather tu olop sapha dikhi ase. Tasty. To morning morning video tu to andhera dikhi ase. To moikhan thaka tu choka khan eneka ase. Andhera ase olop. Ya, nijo nijo la kam te moikhan busy hoina bohi ase. Sob maiki khan tu eneka. Ya. Bhat chat banai na busy hoi ase. Ya, to moi majang to olai jai na pika khai ase. To chokar te to kam kura khan bhat chat banai khan bishi ase, to etu khan ke diktar dile nohobo. Ena koina moi bahar te olai na video lui ase. Morning, morning, ekdam morning te uthi na moi video lui ase. Ekdam, you know, ekdam fresh ekta ase. Aro bishi bhag manu para experience howa aro bishi bhag manu para koi ki, ya, Mongjoksu village to weather khan hobi, sawole hobi, Kohima nisina ase koina sob manu ena koi ase. To ya, eneka ase, olop thanda bi na. To ena ekdam fresh ase. To apni khan ke morning morning bosti olop dekhai dibole, moi agey te olop dekhai ase na. To etia olop dekhai dibole. Moikhan thaka jaga toh olop top jaga te ase, olop opor te ase, etu para toh bosti khan toh dikhi ase, toh ami khan olop dikhai dibo. Ya, bosti la view ena ase, bishi bhag toh utu side te jai na ase, church ase, etu para nami kena, utu last thaki na ase, home toh. Kola pura bia hoina ase, choti bemar. To, yes. Ya. Alu katise, alu kunba to. To. Hey, hi, Gobi. Hi. Morning. Morning. Mai moya, guys. Alu le tangi dumana. Mongjoksu thaka kina ase? Bishi bhal ase de. Weather bi iman bhal ase to. To bishi manu la opinion ase je Mongjoksu thaka bishi bhal ase. Na na. Hello. Yan di nai. Yate gahori mangso kati ase morning morning, morning khabole karne. To morning la update iman ke rakhi di ase. To apni khan support kurina aha nisina, thank you so much. Apni khan bishi bhag moi la update sai na ase. To my family members, koa nisina, choti khasi bemar hoina kola pura ban hoi ase aro kotha kole iman clear nai. Hoile bi morning morning apni ke update kuri di ase. To jokali la morning aro aji la morning tu eki din vlog kurina hali di ase. To network ekdam bia ase. Etu para moikhan ekdam jaga jaga te berai na, nohole phone connect kuri rakhi na moikhan eneka kurina video upload kuribo pari ase. Etu karne bishi mushkil para upload kuri ase. Etu karne like kuribi, comments kuribi na. Aro kiman manu moi la channel ke view kurina ahi na ase. Thank you so much. Apni khan sob ke khushi pai ase aro eneka support kuri thakibi aro kiman etia bi update dibole ase etu khan toh update di nai bo etu karne wait kuri thakibi update ke toh ya eneka moikhan bhal para etu program tu end kuribo karne apni khan prayer te rukhi thakibo de koa etu bi apni khan ke request ena kuri dia ase. Aro only 2 days ne bachi na ase, aji la din aro kali la din. To etu dui din tu ekdum bhal para jabole karne moi sob prayer te rukhi de koina etu koi di ase. To morning la vlog kiman manu sai na ase, thank you so much and see you next video.